and Spa. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo. i-upload mo, I-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Aber daw, Python ta daw ini na malipot-lipot ngunyan. Sige daw, Python ta daw ining satcha, sabi kan mga gurang. Ano nga yung baile mo, satcha? Yung iapolola, satcha. Sige daw, satchan ta daw ngunyan hapon. Pay ta daw, boy! Sige daw, palpugi daw. Padaplusi daw lamang ang hita mo. Lipot-lipot baga. Pag nagpapagal pag kuya ni ang primerong minahidaplos ang hita. Sige daw. Sige daw. Pag ang sunod minadaplos kang kilikili. Sige daw. Sige daw. Padaplusi daw ang kilikili mo. Sige daw. Sige daw. Oh. 1 minute sana, 1 minute. Sige daw. The best. Tunay. Dinuro na plus ng kilikili mo. Sige daw. Pero yun na. Nagdudumog-dumog na eh. Yes! Oh, yun na, nagdumog-dumog na. Kinakuta na. Kuta ng kilikili mo, sige na. Kuta na. Kuton mo. Yun na. Oh, tapos parang nga daw kung dahil magiulok. Sige daw. Baka lamang magiulok ka ngunya na hapon. Sige daw. Kuta daw. Tapos parang nga ang kilang ang kamot mo. Ano na? Ano, nagiulok ka lamang ngunya na hapon. Nagiulok lamang. Garo iyo. Garo nagiulok ka sa buhay mo. Kung gusto mo, susaro pa naman sa may hita mo. Malipot-lipot na pagkahapon. Magayunon ang burubali kang satsyade. This song is familiar. It's hard to find music. Magayunon baga magsurot tsatsade. The best, mga tugang magsurot tsatsade. Magayunon baga di mga baile kampano. Ay, ma-enjoy. Kampanahon ng mga baile, ma-enjoy kang maray. Mga bugi, tango, yan ang mga satsa. Sabi nga ni kang nadangog ko. Kagayon nga ni magsatsya. Magbarailing nga kita dyan sa maanahaw nga. Diyan kita sa mapinya kung sa manahaw sa sagpon. Magbarailing kita dyan. The best. Pasigundahan mo mga tugang kan mga baile na mga ano ini, mga 1980s na baile. Ay, hindi. Dahil ka nga ito makadakop kaya ang makakapot ki kamot di malas na. Diba? Magayunon baga. Grabe nun. Damerian. Garo nagulpi ko yan imi. Nagulpi. Nagulpi. Yeah, nagulpi. Good afternoon. Merindal na po, merindal. Garo nagulpi kita hanggang ngunyang basugon pagukan so merindalan ni Tita Marie. Pangudtuhan. Pigiling ko si Sarah Garit. Sigan ko na piga para bago pang haluyo nung kikaon ka si Jenny. Kinaputang ko naman sa braso ni Sarah. Ganyan ako, yun na talaga yun.
Basta nang minalog sa DCGB. Ang saro sa midbid mo ito siya si Angie Nagalero. Naling mo na si Angie Nagalero. Naling mo na ito. Naglog ito, gari ang lawas niya mga saraditon sana. Ay, di ako mataramta. Baka nagdadangog si Angie. baka nagdadangog si Angie. Pag naling ko si Angie, kikaputang ko ang braso. Okay. Mga ano mo na bulang kikapot-kapot sa ay nga niya ako remate. Oy Manay Salome. Ano na ni Manay Salome? May mga birthday po. Happy birthday. Kumusta po sa tuyang hapon? Kumusta lamang po sa tuyang mga hapon diyan? So mga tawod diyan ng mga ano yan, pipiriro tabi. The best ka talaga, Papa Hen. Maria Hapon po. Good afternoon. Tita Marie Hondrado. Good afternoon po. The best ang mga busogera, Tita Marie. Uyug-uyugon mo sa grabing karaon ito. Kabos na naupo sa tawad sa DCGB. Tapara sa busogera baga. Ano ito? 99 pesos. May drinks na may salbatana. Igwa pangani ki utong so. Ano, tinawalan ako ni Jenny ki. Tinawanan ako kan utong so. Ano nga rin ka ito? So, baga na may palaman na. So, utong so, ano yan? So, ang palaman apple. So, basta ano nga, anapod ka ito? So, ano, nakakaon ka ito, Jerome? So, utong, so may palaman? Ano ito? Ano nga rin ka ito, Kwan? Ano nga rin ka ito, Shara? May palaman baga? So, ano nga rin ka ito? So, pie? Apple pie? Sinekrito ako na nga, sir, ngayon. May apple pie, oh. Hungitong kutulos ko yan, salbatana. Ang apple pie pa lang, kahaloy maglipot kan laog. Salbatana. Nadali so dila, kabat ang dila, importante. Maray na hapon po. Indo, rindal na. Apple pie, the best, Tita Marie. Saga naman po. Kadain mo ngayang ugali, Noy. Oy, Manong Rick. Bossing Rick. Maray na hapon tabi dyan sa... Anong aning bangko ito? Anong bangko ito, Shara? Anong bangko ito? Baka masala kita itataram ko, ha? Anong aning bangko ito? Siyaon si Bossing Rick dyan. Anong aning bangko ito? Rural Bank baga, ginubatan, tama? Baka masala kita. Giro yung, ginubatan Rural Bank. Rural Bank of Ginubatan. Yeah. Nagangalas ako, nataday kibangko ko yan nimi na ngaran. Actually, pigangalasan ko ini. Nata mga tugang day kibangko na ngaran ngaya Urban Bank of Ginubatan. Natawara ka yan. Nakailing ka mo kingaran na Urban Bank. Ngaya Urban Bank of Legazpi. Natan mga Rural Bank of Ginubatan. Oh. Depende ni Bossing Rick bagon mo na ngaya Urban Bank of Ginubatan. Tan bang guguriyaon sa sentro gayon. Ay mag-celebrate pala sila kan 60 years. Wow! Celebrating, ladies and gentlemen, Rural Bank of Ginubatan celebrating 60 years of public service. And ano yan, 60 years in serving the community. Please, thank you for calling Rural Bank of Ginubatan. For any services, press 1. For deposit, press 2. For withdrawal, press 3. For loans, press 5. Okay, na. Maraot si Picto sa kuya kang busogiro. Ano? Ang presidente po, mga pangatugang si Engineer Paulo Hondrado. Maray na ha. Ay, kaya midbid ko ini. Midbid ko ini si Paulo. Kung di ako nasasala, gariso na meet ko ini kan may tripon sa SL. Garuyo, bistisong lalaki. Bistisong, gari na meet ko ini Diba? Mistisong lalaki ini. Si kasin pala ni Bossing Rick ini. Ganamit ko ini si Paulo, Engineer Paulo Hondrado. Ganamit ko na ini Aki pa siya eh. Gari magkasing edad kami.
Garibitin 40s and 45 ang edad niya. 40 years old and 45. Aki pa eh. Gunamit ko na ini. Anyway, maray na hapon mga tugang mauran-oran na pagkahapon sa kapalibutan ta. Day magparamurundo kun mauran tayan mga tugang biyaya bagatang oran minatalugnas na. Pag mauran nga ni nakakatabang lamang sa mga buhay sa palibot ha. Day magparamurundo magpareklamo na mauran tayan tabi ang buhay ta. Kita nga nagpareklamo ta salbata na nga bahang baha na. Kung baha na ulok-ulokan ta sana dapat enjoy yun tata ang tubig bagayaon sana. Ang kapalibutan day na po sa tuyang maginibo kundi mga tugang ako unta. Ang tawo kaya day na mga tugang nababagayan pag mainit tununon mareklamo pa. Kan sa mainit tununon may nataram kita salbata na ngayang alingahot grabe na. Ngunya na nag-ura naman mareklamo kita sa salbata na ngayang aruan na ngayon baha na. Dae nang padumanan ang balanse kan sa tuyang kinaban kaya dapat relax ka na kita. Pero ang pakimahirak ta sa mga babae dyan tabi ng mga tabay haralabaon pa. Dahil nang gad magpara buso-buso sa tubig na kamong naka-short-short sa natasirto sigurado baga. Na kamong pagpaparahirilingon kaan buda gari mananggad mga tugang pag nadudumog gari pertiho na. Pag iyan baga nakabuntog sa tubig lalong minakinison pa ang problema mga tugang kung minalampas na. Pag ang tubig minalangkaw baga ang sisabi ta salbata ng esubandala dumugo na. Pag nadumog ang bandala, delikadohon baga tabaka tabi magka-infection kita. Bata bagangon niya na mga panahon pag mauran baga mga tugang tabing malipot pa. Malipot na nga ng panahon minashoot kaya haralipot tunon pa magin sutag init baga iyo man ang gibugibo ta. Dahil nakitang padumanan kung kaya ano na sana ang gigibuhon ta kaya mga tugang ang gigibuhon ta ang buhay enjoy yun sana. Mag-enjoy kita basta dahil po maka-apektar kan sa tuyang kapwa kaya mga tugang kita tabi dapat maging relax sana. Kung anong gigibuhon nindo dapat po maging wag magkita sa mga panahon ta basta ang gigibuhon ta dahil po maka-apektar kan sa tuyang kapwa. Di maka-apektar kan sa tuyang kapwa ang gigibuhon ta ninhuli na nga ni mga tugang tapag kita guminibo ng karautan ta. Ang gigibuhon kan mapipreso ka kung bako mga tugang mapadumang ka sa Senado imbestigahan ka. Ilingangon yan mga tugang sarong alkali bako suspendido. Paminsan irimbestigahan ka congressman, paminsan makaabot ka duman sa Senado, dadagitan ka pa. Mumuslakon ka pa kan sanong senador na paghuna mo sisay na. May mga senador baga na dyan sa committee hearing paghuna mo nakagibok ang ano mo yan, mumuslakon ka mo na papasopgan ka. Paghuna mo kung sisay man siyang malinigononon baga inibinuto sa kan mga tao kung minamuda garing urag-uragon pa. Ang mga congressman na high blood man paminsan pag taga-ilingon ta. Kung kinakadagit ninda tama baga dapat umawon ta pero ang pagdagit na kung harambugan man sa nagaring malaino na. Kaya po sa Pilipinas dapat tultul sa nakita. Ang gigibuhon ta dapat maray sana asin dapat mga tugang ang pagpayaman ta dayman kimaraot baga. Kung ang pagpayaman ta gigibo ta sa legal na paagi sana pero kung ang pagyaman mo garo kinurapsyonan mo yan marauton pa. Sa may mga tawong minayamanon talaga pero mga tugang kung minakolekta gari na baga ang daradara ninda umbawon mga tugang sa bandihadong halaba pa. Kaya kita gabos na mga parantabe sa programang inipag-abot kang panahon ang mga tawang ang burutuhan ta pa. LOL. Alas 3:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang mga ano nga nito so kanong ko, ano nga nito so i-adlib ko, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pagkaunin taba asin pag-inom po dinala. Tapos ang kaugmahan kung dahil ka mong magbabago asin tanganing bogbang atay kay ponpo ng sabayan ng protection leverage silimarin capsule. Ang leverage silimarin capsule, mga tugang para sa lusin protection kang atay, ini po may silimarin halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtuon ng proteksyon. Saralo na pag-inom kang liver aid pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo man o wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Kuya Hen, hain na tabi si Baloloy, nag-asawa na? Day man po. Si Baloloy tabi, mabalik na sa aga.
Nakalib kaya siya hanggang Lunes ta. Pag-enjoy niya sa pagiging niyang cum laude. Pabalik po sa aga na sa trabaho. Dili po sa muya, gabos din dyan mga baguming tawo, cum laude. Si Baloloy, si Jaresco, si Leron, mga may mga baguhan tadi, di ba? So mga luma, mga magna, manya, mga magna 9 years. Oh. So iba mga manya, mga manyak kung na day maglaog sa eskwela. Day pa po si Baloloy maagom, day ka magalit. Kung hanapoton mo sa o si Sarah, day ko man ma-determinar yan. Ara mo, puroan may mga ano yan, may mga nakabantay na mga lalabis dyan. Ay, mayapod si Kuya Tony Reyes. Ano daw ini? Kuya Tony? Ano daw po sa ni Kuya Tony? Alat ko na. Mayapod si Kuya Tony. Kuya Tony? Alat ko na. Ano daw tuyo ka ini? Importante kayo. Baka bareta ini. Ha? Garo bareta ini. Alat ko na ha. Gari bareta ini. Natao minapudo ini. Hello, bossing. Good afternoon. Po. Yep. Ano lamang po? Nagtataram. Off the air ka. Oh. Ano ito? Ano ito? Anong oras? Alas 3. Saan po ang venue? BPLO Building. Saan yan pare? City Hall? Sige. Apo. Padumanon ko po sukan ko. So, reporter ko, si Joshua or si Jasmine. Iya po. 3 o'clock sa Sabado. Picture 2 by 2. Ay, very good. May siya kayo di suprisa, ah? Ay, very good. Very good, tabi. Very good. Iya po. Padumanon ko po sa tawo ko. Okay, salamat. Bye-bye. Oh. Shara, trabaho mo yun, Ibe. Isurat mo ni. May press kunda sa Sabado, alas 3 in hapon sa Audiovisual Room kan City Hall para sa Prisaa. Sumatinder magdarada tabi ki company ID. Buda, magdarada tabi ki picture na para sa ID. Yo. Then magdarang merindalan ta duman pagka-press ko may merindalan. Yun gusto mo mag-attender ka siya ta nga ni magkaigwa kang ID. Ta nagurunuro ando ka si Jenny, maluwas niya kita. Oh, si daw mawalat diyan sa lawg kun maluwas sining duwa. Iyon paglingawan na sa alas 3 Sabado tabi. All right. Ay halat ngo na may nabasa akong text ka sa bago sa mahiwagang tanog ha. May mahiwagang tanog ka sa bago. Ay sorry, may mahiwagang tanog. May text ka sa so text ko na, ay baka na-delete ko. Garoy, ko na ha. Basahan ko muna ni. You really made my day, Sir Henry. I love you. Oy! He said daw, ini nag-text na ini. Adi, o ni kuya ni me, ilim mo sa Facebook na yun. Yan, zoom in mo yan. Hindi ako nag-utik, You really made my day. I love you. Yes! Baka sukwan ini. Alay ko na. Dahil, text niya, ngunyan ko lang nailing ini ha. Halat ko na, may kwan sa kuya, ano nga rang ka ito? Liwayway. Halat ko na ha, liwayway. Ito. Garo ini. Yun ini halat ko na. Uni. Sara, basa daw tabi nini. Ika magbasa daw ka init. Anapong gusto tugtog niya abang pigkwanta. Ano nga ni so request niya? Somewhere out there. Yan. Somewhere in time? Somewhere in time. May kantang Somewhere in time. Somewhere in time. Yan. Somewhere in time. Ikaw pala na di. Alam ko na ha. Hello? Hello. Good afternoon. Ay, good afternoon po. Hello. Yes, good afternoon po. Good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine, thank you. Ay, wow. Gusto ko lang po magpasalamat kasi na-receive ko na po yung sa GCash ko, yung monthly allowance ko.
Saan galing yung allowance mo? Sinang gusto mong pasalamatan? Ha? Yung pinadala nyo. Ako nagpadala ng allowance mo? Yes po. Huwag ka na magmaangan. Eh, okay. Grabe ka naman. Bakit naman iniri mo pa? Tinext mo na lang sana ako. Mas mabuti na yung vulgar. Grabe ka na. Huwag ka naman ganyan. Baka nakikinig. Alam mo na, baka may mga ibang nakikinig. Ate Malu. Oh, walang hiya ka talaga. Sunta ka dyan. Uy, kumusta? Namiss kita. Oh, matagal ka nang hindi tumatawag, di ba? Marami ka na, di ba marami ka nang sinabihan ng ganon? Di, ikaw talaga na-miss kita eh. Oo. Kala ko nga, namaalam ka na. Kala ko nga, nasa abroad ka. Hindi. Siyempre, this is a work. You just somewhere out there? Mm-mm. Ah, okay. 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 Walang iya to. Rapasunta ka dyan. Okay po, bye. Walang iya. Sige na, bye-bye. Walang iya to. Uyugun mo ko yan. May maapod sa nata. Pwede man sa nabaga na ano yan. Ano yun eh. Pwede man sa nang grabing babayi ito. Alat ngo na, hay na sa babasaon tatabi. Uyugun mo ito. Grabe, bata malipot ang panahon. Hello? Ben, Yes. pare, Oh, pare. good afternoon. Good afternoon. Paano na yan? Actually, I'm in shock right now. I am shocked. I am in a state of shock right now. Oh my God. Gosh! I didn't expect it. I didn't expect that. It ikaw mo happened sa today. number. Ano? Tama sa number. Pare. Diyan ka, madabilang magpadian tang gawa. Saraw, ayaw ka na. Pero po, diyan ka, madabilang magpadian tang gawa. Maling jokon. Ano man daw ito, adi? Kaya nga ni. Gosh! Paano na? Minakir siya kigari posibleng gira kang China buda kan Japan. Salbatan. Grabing mga missiles, ano? Grabing, bako sa missiles. Pwedeng pati minasbad, maluwas duman. Aray ko. Awinda, sarawa yun. Sige, ulokan mo ako pa rin. Ulokan mo ba ako pa rin? Pangyari sa Bye-bye na, maabak. bye-bye. Bye-bye. Pangyari sa maabak ka, Kuya Nimi. Saka, paano mo ito madipinsan, Kuya Nimi? Paano mo ito madipinsan? Alam ko na ito may text digdi. Ano nga nito? Hi na si Shara. Shara, halika dito, anak. Ikan mag-advise kay ni Be. Hi na si Shara. Linagaw-lakaw. Bata si Shara, pababasaon ko na. Although, ano yan? Ano yan? Kagayo na tugtugan. Ano mo yan? Webes mo niya na di. O ni may text digdi. Anta si Sara dapat ang pakuan ng ko kaini. Pabasaon. Ta siya magkuan kaini. Mag-advise kaini. Sabi niya, good afternoon po. Pwede po patugtugin ang Somewhere in Time. Di ko nakukuaso. Makanusun so nako akong music and Somewhere in Time. Ang aram ko, somewhere out there. Habang binabasa mo ang sakong problema. Somewhere in Time, madali lang ha. Garoy-goy din ang Somewhere in Time, Kuya Nimi. Tayo nailing kong somewhere in Time. Ay lang ha. Somewhere in Time. Garoy yun niyo. Somewhere in Time with lyrics. Somewhere in Time. Pat Castillo. Somewhere in Time. Somewhere in Time. Kadakul ka nagkaranta. Di ko inaram na music ini. Ganong taon daw ini. Giri haluyo naman na kanta ini. May lang talago kung tadaw, ha?
Ha? Giri maka. Daw. Salbatana, gari sa pigapaso dyan sa tinampo. Somewhere in time. Gani makagirabuhon man. Oy, pwedeng iba na sana. Somewhere in Earth Time, 1980, Somewhere in Time. May 1980 na Somewhere in Time mo. Madalaw kong tadaw kung baka lamang makurukas kasi ni. Yan lang ha. Pareho, ade. Gari makamundo talaga. Gari makamundo ini. Makamundo. Malainon. Ayos man. Okay. Sige. Deko kaya, alam ko na, tamarap daw kita medyo sumakurukaskas lamang na ano yan. Oni na sana na baka pwede ni tabi. Oni. Oni, pag udod ako, paborito ini ni Bossing Rick Honrado. Ano mga araw ka ng kanta? When I saw you standing there, I felt about my chair. And when you move your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. aha. Sir Hen, pwede po ipatugtog ang Somewhere in Time habang binabasa mo ang sakuyang problema. Ay na si Shara. What you tried Si Shara, nagbayo na sa baha ay pangyari. Ako po ay 25 years old. just cry. Tawagin mo na lang akong Miss Liwayway. See the one in your blue. Yun is pagbabasa ko ka ito dyan sa Daraga, ang bayad as 25 centimos, Liwayway. Pagkatapos kang Liwayway, pipasikarapan ko so nakasabit duman sa kuwan sa comic stand. Dodds, pading Dodds. Pagkatapos kang Liwayway pading Dodds, pipasikarapan ko so nakabugtak sa comic stand. Ano yan? Ang titulo, Tik-Tik. Tik-Tik ba so nailing ko? Tik-Tik so nailing ko. May, ito ha. Tawagin ako po ay 25 years old. Tawagin mo na lang akong Miss Liwayway. Isa akong, at may pigchuchuturan po ako na isang boy. Nasa 17 years old ang edad. For the title, Ayaw ko sanang sumunod sa gusto niyang mangyari. Baka matanggal ako bilang teacher sa pribadong school. the way that I want you. Sa madaling istorya po, may nangyari na po sa amin. Di ko na po alam ang gagawin ko. Baka naman po pwedeng pa-advise yours truly, Miss Liwayway ng Albay. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Some Good afternoon, Tabi Antinors. Antinors. Buda, Uncle Boy. in your blue. Pakadangog ko ito, maligaon baga ata na nga ni. Sindaw nga ni ito, haling babaying ito baya. Di man ako natandaan ka ito, Antinors, na araw ka ito naging girlfriend ko. Naging girlfriend ko, si Mrs. Mansana. Di ko lamang natandaan na may naging girlfriend akong araw ka ito ang boses. Doon ako, baka kon man ito, baka resulta man kan sa iyang imahinasyon. Pero gari, makaduda ito kuya ni, magari makatakot ito. Minaapod sa nang bigla. The way that I want you, the way that it should be.
Di ba? Makahaditon. O arog ka ini. When huni baga nagchat siya ako, dapluso na lamang digdi sa sala. Ma'am Yet, maray na hapon tabi, Ma'am Yet. Arog kay ni Miss Liwayway. Ining text mo, di ko aram kung totoo ini. O basta, ang gabos na pigahapot digdi tungkol sa problema sa pagkamuot, iyan, pigatratar ko na totoo. Kuya ni Ade, arog kay ni. Number 1, Miss Liwayway, kung 25 anyos ka na, nagtututor ka sa 17 anyos, delikado yan. Ang pagtutor, bako maraot. Tayo yan, parte yan kan kung paano kita makatuwang, ma-enhance, masuportaran ang isip, asin, ang intelihensya nin sarong tao na nagmamaot na magkaigwanin tultol na pag-aadal. Tutorial sa mga lessons, etc. Magayon po yan. Kundi, gari ibang tutorial, so na ituro mo. Garo ibang tutorial scale tabi, so na ituro mo. Kung tamang pagkasabot ko sa imong text, nasa edad na 17, ayaw ko sana sumunod sa gusto niyang mangyari, baka matanggal ako bilang teacher. Oh. Ano nangyari? Anong presumption ta sa nangyari? Anong assumption ta sa nangyari? Baka igwakin nangyayari. Di ba? Ang ibon mo po, number 1, iyan Kuya Nemi, di man mareklamo ang talalaki. Ang problema sa mga lalaki, tapaminsan, pag nakanamit kigari, pag nakatana iyan kibago, ano nga po gaan? Pag nakatana iyan mga tugang kibago, ano pigigibosan na mo? Sa pigigibosan na mo? Anong term? Pigigibosan na mo? Pasaw. Yan. Pag nakatana iyang kibagong pasaw ninamo, gusto kang kuya ni para pasaw sana. Aki pa. Di ba? Aki pa siya. 17. Oh. May kanyan, pagdaan ki control, may problema iyan. Tapos gusto ko sa nakampirme, nakapasaw kinamo. Ngunyan, ano mo ang legal point dyan, tabi, madam? Ang legal point niyan, ang 17 is considered as minor. Tama? Ang 17 po is minor. According to Philippine law, ang minor should be below 18 years of age. Siya konsideradong minor. 17 pasana. Baka umabot sa punto na akusaran kanin child abuse. Bako ko yan, Emi. Posible baga yan na violation mga tugang kang Republic Act 7610 o kaya child abuse. Oh. Tama sabi ka ng husgado, ika nakakaisip ka iyan, ika nakakaedad, nataday ka nagsayuma. Kung sabi yun, ika nasa tama na pag-iisip ta ika 25 ka na, ika pwede na, tawanan pado sa kanusgado, kung ikatabi, ireklamo. Di ba? Nasabutan tabi. Oh. Diyan an problema mo. Yan. Ngunyan, ako sa iling ko, luway-luway mo siya na ang pag-tutor mo, okay man yan na pwede, kundi pag pwede ka mong nag-iilingan bulok, tampag tutor baga Kuya Nemi, kamo sa nang duwa, di ba Kuya Nemi? Malaman nag-tutor nagdangog so ina Dahil pwedeng, taka ito, ako kina-experiencean ka na estudyante sa Bicol University, mag-graduar siya. Kaya po niya kigari, nalingawan ko sa term na, yun na sa itong saro na ito, ang kulang niya, dapat maturoan ko siya ka ito, sa laog kan perang bual daw ito. Siya nanggad sana Kuya ni May, siya nanggad sana, may term ka nalingawan ko, bata, maputi, taga dyan sa First District, o inako ko, nagpigututuran ko sa broadcasting, all aspect kan so subject na tanong sa kuya, digdi sa, sen nga kita sir, nga ako dumang kita sa DCGB na sana.
Pagkatapos, otral daw, nag-text naman. Send po nga kita sir ngunyan. Sa kabaga. Ang tutorial baga, madidevelop ang pig-apod ko yan na tiwala nin saro na estudyante sa sayang ano ang noun, ano ang gender kan tutor? Ano ang lalaking tutor? Chuti? Di ba? Ang tutor is, tama ba? Magasala ako neutral. Ano po kan? Sara. Ano nga neuter ano? Tutor. Common gender, di ba? Ano ang male gender kan tutor? Nakaarabot naman kita dyan. Nagde-develop yan tabi kirelasyon. Tiwala kay sir, kay ma'am. Oh. Iya po. O yan, tabian. Kaya ako na ko sa imo, kung teacher ka, mananggad sa private school, luway-luway kang magtaga-distansya. Puna bang nag-tutor ka, gari nga may mga tawo-tawo dyan sa palibot. Di ba? May tawo-tawo sa ngani ngayon at pagkatapos, lakaw-lakaw ka naman pauli. Kung pagtalikod mo, kaputan sa kamot mo, ma'am. Ay, no. Sige na. See you next time. Yeah, di ba mga aruganta? May problema iyan. Minor iyan. Baka mananggad magka-problema ka. Iya po. Yan, ha? So siguro, kung halimbawa, manday mo pagbayaan kibiglaan, di ba? Di mo tabi pagbayaan kibiglaan, dapat iyan tabi, ano yan? Dapat ka ando ito, dapat ka yan, tabi, di pag ano yan, di mo tabi pagbiglaon, dapat luway-luway tabi na ka, madistansya ka sa saya. Tabata minor. Okay? Yan tabi. Yan tabi ang sa kuya na advice dyan sa imo, ha? Okay? I feel it in my finger, I feel it in my toe. Alright, ako na lang po matutor sa imo, Miss Teacher. Ay, di. Kaya nga, naghanap. Nga na siya siya nga na nag-tutor. Iya po, yan tabian sa kuya dyan na masasabi. Okay. Good afternoon, Henry M. Hi na po, subag. Di man po kitang bagyo. Di po kita ki tropical depression. Happy birthday po kay Ramon Buitre. Okay. Tutorial. Ikatabi, Sir Rodel, ninyo Franco, nag-tutor ka man na di. Ako nang si Rodel, naka-experience ako kaan talaga. Nang-joy yun ako mag-tutor sa iyata. Mabuton siyang, 20 years old. Yan. Happy birthday po, Ramon Buitre. Dapat ini si Ramon, butawan ko ini ki music na purti onon. Dapat igwa siya ki birthday greetings, birthday song. Yan. Happy birthday po. Antinors, buda, Uncle Boy, baga si Rodel, ninyo Franco. Bata, one time, nagkasabatan kami duman sa parking area kang Ayala. Pagkiling ko nang gade, ko na, midbidan, kung sisay, kung na nagpamidbid sa ko si Rodel, de ko na. Ang sa kuyang professor ka ito sa saro sa mga cognates kong subject yan sa bio. Rodel Niño Franco, sir. Primo. Regards tabi kay Primo. Good afternoon. Okay. Sabi ni Jeril, nakamonitor nga si Mamalo. Nasa opisina po ito. Pag nagtatrabaho si Miss, dahil ko pigpapadangog ka radyo, dapat, kung nagtatrabaho kita sa gobyerno, kung nakakonsentrate dapat kita. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday to you. Okay, Shara, simbaga na tabi ning Manila office tani Haputon mo si Kuya ni mikang pangaran kan mga munisipyo sa Albay, type mo digdi tabi. Tao ni urgent ta ini kung malingawan, may malingawan ka kung makumpleto. Kuya ni me, try mo tabi si Shara kan munisipyo, tulo mo ng syudad, Legazpi, Tabaco, Ligao. Pesa kunta ka naman ikan sutong saro na
Busugera, yan. So tulong mo nang surat sa tulong syudad. Tapos munisipyo, na i-type mo diyan kay Ate Linda sa Manila office ta yan. Okay na? Tangani po na solve an sa tuyang hapon. Okay na ba tayo? Pasensya na po sunod taday ko mababasa. Okay, di na po kita sa mga hain so tanog ko pala niya on duman sa oni so tanog ta ngani makatao kitang yang 100 pesos na load. Kay kuya ni may sinasara, solve na problema tang yan, tulo mo ng syudad, Legazpi, Tabaco, Ligao. Yan. Tapos munisipyo na. Puran mo sa Tiwi hanggang Santo Domingo, solve na yan. Baka makaabot sa nakabukan sa bunot kan pangaran ka na. Diba? Alat ko na. Taon ni po sa baywagang tanog ta. Makomersyal ko na kita kuya ni may. Komersyal lang tamo na. Pangyari sa pero ni pang tarog pagkat i-text mo rin daw ako habang nagko-commercial kami. Din ang gadinin ako yan ni may. Ano na? Saro pa. Saro tabing bagay na pigpush, ginuyod siya. May nagukod kan sarong aldaw ki tangki kang LPG sala. Sabi ko, nga ko, puro pareho kadakula kan tangki kang LPG. May nagukod bottled water. So, ito bagang galon, sala. Basta puro pareho kayo ito kadakula. Iyo po, i-text taban sa inyong mga simbag, mga tugang, at babasaon ko po yan. Mga tugang, makalipas lang kan mga patalastas, oras natin, 8:47. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di si GB. Sige, mga tugang, balik kita sa programa. Good afternoon po. Anong oras mabalik ang ilaw sa Barangay 18? Kabaga subagong hapon pa pong brown out. Sa Kabaga. 18 kasabay alas 5 po, di ba? Alas 5 kasabay sinda eh. 5 o'clock po masabay mga kuan ang ilaw nindo. Hello? Hello po. Yes? Machamba man po. Opo, sige daw. Kaso lamisa po na pinabutangan yung pandesli na burak, ginuyot. Nata may burak po naman sa ibabaw ng lamesa. Susudayot po mga lamisa. Ano? Pinabutangan sa naning pandesli. Center table gayod? Opo. Salaan tsamba mo. Bye-bye. Bye-bye. Wrong. Ano na? Ginuyod na balde na may tubig, sala. Piguyod na kahon, along the floor may magabat na laog ang box. Huroharani naman ini. Piguyod na kahon along the floor may magabat na laog ang box. Huroharani na po ito. Kaya lang iba man ang laog tabi. Good afternoon. Hello. Hello. Yes. Ginuyod na butangan yung plato. Pasakan sa plato kung ginuyod ya to. Pasakan. Di ba? Sa butangan. Selling mo. Ang plato na may butangan na ayaw nakabutang na plato. Guyodon mo. Pinmaulog yan. Pinmaulog yan. Bako dagit ang abuton mo. Rice cooker na sana. Rice cooker? Na ginuyod. Nakula o sa day? So katamtaman. Sala. Bye-bye. Pangyayari sa maabaka. Ginuyod na galunan ng tubig, sala. Ginuyod na masitera sa Brigada Eskwela. Kung ano nagkaroon si Panindo. Wheeler. Anong wheeler? Ay, mali po, mali. Ginuyod na usad na case na soft drinks. Wara ko yan, Amy. Itaram ko na ini sa aga po. Basta sa ginuyod, may laog. Ayaw laog sa ginuyod. Kaya itong text na anapong nakod na nga box na ginuyod na ayaw laog. Arani na po sa katonan niya to. Buko siya po box o garing. Anong ginuyod na ayaw laog? Ano? Hello? Uha! Hello? Yes? May travel po ako. Ano po ang anong? Eurobox po na isang laog. U-box? Eurobox? Eurobox. Ano na po ang ginibo sa box na ito? Ginuyod? Oh. Sala, boss? Sala, bye-bye. Ginuyod na karton na may laog na ref. Ayun man ang ganapalan na di. Ayun man ang palang kuya ni Madi. So ref man ang ganabagong bakalon na di. Nasa karton baga ito di. Iguguyod man ang ganito, sala. Pigosol po na banyerang may pano na sira, sala. Sala. Actually, bako sa pano, kabanga man sana. Kabanga. Tray na ginuyod na may laog na mga plato, sala. Sala. Hello? Hello. Yes. Container po na ginuyod. Ano laog? Tubig. Sala. Sala po. Ano pa nang gibuntang music na kapalit kan utong sarutang music ade. Magini pag ganun. Tita Marie Honrado, birthday mo palang Tita Marie. De ko lamang nako
Birthday niya pala, Daddy. Kaya pala may pagpamarindal si Tita Marie Honrado. Happy birthday po. Ano daw ang regalo kay ni Bossing Rick? Pushcart? Mali pang pushcart. Ginuyod na rice cooker na nakabox dakula. Sala. Tukawan na bakal na piguyod. Sala. Actually, hindi man piglaog sa araw kay ning bagay ko yan nimi. Kay pod mong ilaog para maguyod mo. Kaya kung di mo ilaog, di mo maguguyod. Hello? Hello po. Yes? Ginuyod na baka? Dapian kong pian mo yun, makuha mo na. Na po ako din maisip na iyo. Ginuyod na baka? Ano? Nakingda sa baka? Dapian kong pian mo yun, makuha mo na sa rawayon ka na. Sala! Bye-bye po. Bye-bye. Hindi pa ugmago nindong mga arog kay ni ini po, dahil mo ni kuya ni Madrak, kung dahil mo ilag sa sarong bagay, pwede mo siyang alsahon kung ang ginibo niya, ginuyod. Dahil mo nga ni kayang alsahon kung solo ka sana, ang ginibo niya, ginuyod. Yan, di ba? Ginuyod. Ginuyod, tabi. Hello? Yes? Ginuyod po na drawer. Awin na, los 4 na. Asala. Case ki alak o beer o soft drinks na ginuyod. Sala. Balde po nalaogan ki bagas ginuyod. Padron na kulon mo ang bagas. Sumagas padron na kulaon mo. Alas 4 na po. Salamat kansay ng pagantabay. Goodbye. Washing machine na ginuyod. Sala. At ang subagas padron na kulaon mo. Iya po. Salamat kansay ng pagantabay. Goodbye. Marain hapon po sa Sendo Gabos. Masunod na ang Bicol Target. Mabuhay. Saro pa ko yan eh. May saro pa ko ade. May saro pa. Sandali lang ha. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mogbang atay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin hali sa herb. Natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid. Antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kang paghubag kani. May bisyo man o wara, mahilig ang minom o dai, mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule pwede pong isabay oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy sa pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Tudis sa GB pala, susunod na Webes pala ngunyan na de. Salamat, kansan ng pagantabay. Let us clap our hand. God is good all the time. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam sinu